Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio Kapitulo 14, versikulo 23. Agtrabaho ka, kat makatagad ka iti pagbiag mo. Agtugaw ka ama narasarita, kat pumanglaw ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. An-anwam ngay dagita aluplupot, mare. Labaak man ta ilakok, mare. Nakabel da ito'y aginatang ko iti supplier. Ngam labaak, tapno mo gatangan damot, ah. Ay na, parparigatam lang ti bagim iti day tangar aramidem. Saan mat, mare? Agaramat akmat iti washing machine. Saan ak unay amabannog? Uray kasta na nga minan nga ilakom. Ay, saan amare? Nasaysay atlat tano na dalos nga ilakok. Tapno addamot gungguna, dagiti gumatang. Ha? Wen mare, no aglako ka, masapul anagaget ka, tapno ado ti gumatang iti lakom. Sabagay matkit di amare. Apay, si kangay mare, di mo ka di kaya tapadasan ti aglako? Saanan mare? Anya ngay ti ilakok no bilang. Alangan mo't akumpitensyaan ka nga aglako kadagiti badbado. Ni, awan mo't dakas na ah. Kasta talaga mare. Ngam no kayat mo, di sabali mo't ti ilakom. Agyaman nak iti singasing mo, mare. Angam sige, panunutag no anya ti ilako. Ay, una yun aya dagiti tattao. Nay, anya ayatil ilakam dita, bakit? Kasla ka agbalang nga umle kasiksika. Api ngamin aya asip-siputan nak, Nardo. Saan mo't? Umleg ka ngamin. Kat awan mo't gapuna. Ay nalakay, jak ngarud malapdan ti umlek. Apayaya ngamin? Ni Marie Glenda Kompurmila ditan tilaklako na. Ultimo bado, i-for sale nan. Ay na, bakit? Napigsa ti wagwag alako ita. Tuladem kidi ni Marie Glenda nagagat niya agsapol iti kwarta. Nalaing pa nga gremedyo. Anya, ikumparanak kin ni Marie Glenda? Ha? Ibagam laang ano... Sabali man nanti bagbagam dita. Hala, ingka ipapudutan di makan. Tapno mangrabitan. Umat-ado mo ting umatgatang kadagiti lako mabadbado makait. Wen nga rod lakay, kat dakkel unay a pagyamanan ta dayta iti na marswa. Wen bakit? Iso ti mangi papa ay kadagiti amin na mauawat ta. Dakkel manuno basay tabanag. Wen lakay, kat agan anos tapay. Nasayatan ti panagbiag ta bakit? Gaputa di taglanglangan amangan. Pagyamanan ta kit di iti na marso ta kastoy ti adda panagbiag ta. Wen mo't kit di lakay. Diyay ko nada nga rod. Apresyaran dagiti bambanag nga mauawat tayo. Ken agsalukag taman tapno rumang ay ti panagbiag ta. Kang runan na, buyugan tay ti kararag. Wen lakay, kat agyaman ak unay, gaputa adda ka akanayon amang palpalagip kanya kadagita abanag. Agpaparamid gayam da Marie Glenda iti balayda. Kasta ayan, lakay. Wen, bakit? Nagagat da ngamin niya gasawa. Isuan, nalakadala nga maalat ti kayat da. Sabagay, nawadwad siguro ti paglaklakwan ni Marie Glenda iti wagwag. Wen, bakit? Dakil gayam ti maganan siya iti panaglako da iti wagwag. Sigurado ka naglakwan da iti wagwag ti pagpapaaramid da iti balayda? Ay katuwen ata ay sumat nga rod ti trabaho da. Ken agduduma ti lako da. Iso adakkel met ati maganan siya da. Amangan no adda sa bali ngay laklako da. Di tay ammo. Amangan met no adda ilalaok da iti lako da. Ha? Anya kumangay ti laok da. Anya ngay ti ammo no agilaklako da met iti maiparit nga agas. Ha? Imposible ang wagwag laang. Kas jay kadakkel ti paglakwan da. Ay, jak amuken ka bakit? Imbis at tuladom ni kumarim, kastaki din ti pampanunutem.
Ay na, kasano atulada, katjak nga rod mo, no anya ti paggap-gapan ti kwartada, anya ngay ti ammo. Malahos ton, bakit? Mangrugi ka manin. Padaksim manin ti pada matao. Agigyan ka mailatan dito nagtibalay, anak kao. Sa dino ngay ti papanaktatang, pumanawak dito balay, kasjay. Na, sa bali man ang tinagawa tami timbaga. Kat, anya ngay nga rod. Tekunak, apay nga agigyan kalatan dito balayaw. Ika magbiro kiti pagkwarta ma. Anya, ay natatang, di naktupay pagtrabahon nila kay ko. Da kayon tukit din ti mangibaon kanya. Kauray apay. Urayam ka di pay lang nga iso mismo ti mangibagakan ka. Awan ba't ti ubing nga wiram? Iso rumbeng lang kumatulong ang magsapol ti asawam. Nay, apay kasta ti jar mo kahusto mo ti bagbagak. Ay natatang, masadutak ang makitagad ijay kopnaan. Amo yumat, asipod ubingak. Jak na irwam nga agtrabaho iti nadagsen. Duma idi at awam pa asawam. Ang amno ita, sana na mabalay nga agululdag kala ditaw. Laglagi pa. Ay na, high school dagiti anak yaw. Pangalaan nyo ay ti pangpadal yaw. Ay na, kabailan ni Nardo day tatatang. Iso ti lalaki, iso ti rumbeng agtrabaho. Ang kasapulan na tulungam ti asawam. Ay basta, didak pilitin amanggad, gaputa dinak obligaan ti asawa. Nakapatakder iti balay bakit? Anyang iti planom? No anya ti kunam, agpa-blessing tan alakay. Ay kawa na. Nasaysayat mo lang na ipabless ta pa'y nga umuna ti balay, sakbay nga umakar tayo kadagiti ubing. Uwan nga rod lakay. Kamao dyanan na. Adan bukod tayo balay bakit? Uwan nga rod. Saan da tayo matkiti apapapanawan da tatang ngam nasaysaya at matlaang no lumasin tayon. Uwan bakit? Tapno amu tayo ti awan kinada. Husto ka. Ngam di kunak uray adan bukod tayo apagtaengan. Di tayo kumabaybay ang dagiti naganak tayo. Ipaayan tayo lata ida iti masapsapul da. Uwan bakit? Kasapulan na ta dagiti naganak ta. Tabo makat kin lumakay dan. Di dan kabalan ti agtrabaho iti nadagsain. Mari Susan, saan ka kadi amasda? Iti anya, mare. Kada Mari Glenda Ha? Nagbiit analpas ti impatakder da abalay da. Una, mare. Gaputa adumot ti tinangdanan da karpintero. Dakkel ti balay da. Ken adu ti trabahador da. Imposible asaan anabitin ti kwartada. Ado siguro tinaipundar da, mare. Isu nga adda binusbus da. Kasla imposible, mare. Aglakla ko dalaang mat iti wagwag. Nabailan da tinagpaitakder iti kasdi kadakkel abalay. Saan na nakaskas daaw day ta, mare? Tay kunada nga rod. No nagagat ti may sa atao, magunod na ti kalkalikaguman na. Sa bagay matkit di mare. Ala nga rod, mare. Agawid akpay. Ang mga nururayan nak dagiti ubing. Saan ka ding imbagakan ka ni Mari Glenda? Nyagsapsapul iti tangdanan da ngagbantay iti wagwagan da? Asino nga iti mangibaga kanya? Ay kat amkaklaeng na ibagakan ka ni Mari Glenda. Agkumari kayo mat nga men. Saan mat? Ay kat iso Apay aya? Wen tano kayat mo, makisarita ka. Nga oray sa kakumantialaan na amay sa. Iso pa iti matgadam. Anya? Siya? Pagbantayam iti wagwagan? O kat, awan mo takas na. Ay na amumat nga awan aanusak kadagita aklas iti trabaho. Awan mat aramidem, bakit? Agigyan ka laing mat dito nagtibalay. Sidsidiran na kadiitan. Saan mat? Ibagbagak laeng. No isidir mo kanyak dayta. Agawid aklaengan ijay ayan datatang. Tapno awan ti maibagam. Ay, sana kasta bakit? Ala, bayamon. Kasla awanan timbagak. Kung
Kumpleton dagiti naalat ang agbantay iti inalat a pwesto, lakay. Kung nga rod bakit? Awanan ti parikot. Mabalintan ti mangrugi. Barang maanusan a dagiti trabahador ta ti agtrabaho iti pwesto ta. Maanusan ta, bakit? Nulaki di ta ipaita ti karbangan dakas trabahador. Tapno di damot sumadot Kentap no awan ti rumso a parikot. Sa bagay matkit di lakay. Agbalinta na sayat kada kwada bakit? Tapno na sayat mat akanawin ti taray ti negosyo ta. Ay, uwan lakay. Kain kang runan di tayo liplipatan ng agyaman. Ken agdawat iti panaramay ti namarswa. Marlene, anak ka. Napanan ti asawam. Napan ijay talon, tatang. Kastaya. Wan, tatang. Kapay ngagsinay ka. Masiksikuran nga rod iti adda pa nagbiag ni. Tapay. Kasano? Kastoy latan. Awan pa'y matlulong awan. Adaken kaday ta anak ko. Kapanunutom ngamin apay akasta. Anya? Tulungam ngamin ti asawam ngagtrabaho. Tapno saan nga isulag ti agsapsapaul. Kita man naglinda kang binsaw. Naduras ti biyag da gapotag tintinulong da. Naduras ngagpaiso ti panagbiag da. Gaputaad da paggapgapuan ti kwartada. Easy money. Easy money? Amuklatan asaan laeng awagwag ti ilaklako da, tatang. Masigurado kung adda ilalaok da maiparit nga agas kadagiti idil-deliver da. Ay, anak ko. Agtanang ka man iti panagsasaom. Saan anasayat ay tangay bagbagam. Ang mga nuday tati pakaisagmakam. Anya? Saan analakat ni mang sarsarita iti pada a tao, anak ko. Ang mga si kanto ti agrigat, no addaman parikot nga itdenday tangar aramidem. Lakay, kaya't ko kumamat ti maaddaan iti kabukbukudan alugan. Anya? Tapno addamot maibagaan na ipundar ta. Awan mo't kididakas na, bakit? Ngam, saan tamot nga rod akabailan ti gumatang iti lugan. Tawan mo't namnamaen tangay gatang. Nga rod, lakay. Ay ka, taga-nanos tapay, bakit? Barang adan tululong awan ti panagbiag ta. Di ka kadiag sinsin na ay dita. Manun atawan ti naglabas. Awan nagbaliwan ti panagbiag ta. Anya ngay nga rod. Kat isumat ti adda pa nagbiag ta. Amumat asaan agsarsar ding agsapsapol. Awan mat lata. Ay, nga rod. Ay, unay matan ti kastoy. No kuman nalaka atuladeng ti dadduma. Akon din negosyo da. Ngam sabali mat gayam ti ilaklako da. Mabalin ang maala amin akayat ta. Ay na, bakit? Saan anasaya at dayta? Di mo man sarsaritaan ti padam a tao kung nagpait. Nang nangruna, tawan mo ti pamanagnag mo. Pare Nardo, Apay ka di marisusan. adda ko malaang kahit kung ibaga pare. Anya ngay day jay, mare. Di ka kumagungungot Ha? Ni, apay ko mga gunguta ngay. May papan ka dito anya. Maipapanday ito kini Mari Marlene, pare. Ha? Ibagak laang da ito'y kas panangin sakit ko kankwana. Amangan ngamin no, maisagmak ijer aramidan na. Ha? Kanayon na ngamin ni is-istoryaan ni Mari Glenda. Kanayon na nga ibagang agilaklako da iti maiparit nga agas. Amangan no mangagda Mari Glenda. Kat iso pa yan ti puon ti di da pagkikinaawatan. Ay. Wen nga rod mare. Kanayon ko matabagbagaan. Ngam dinakmat nga rod ipangpangag. Ay, jakman amo kini Mari Marlene, pare. Tila ang mang sarsarita iti pada na atao ti amuna. Wen nga rod mare. Ay na. Mababainak pa yan kadagiti daduma at tao. Sana balin, pare. Bagbag amlatan ti asawam. Bareng agbalbaliw pa'y.
Sapay ko mata di mo tagidak senti bagak anak kao. Anya man ng tibagayo, tatang. Adda ka di banag akayat mo agun uday. Ay na, ado, tatang. Ngam awan mo, tagpatingga aklaang iti arapaap. Day tatipod no. Amo manakaw. Saan ada kas jagar apaap? Ang rumba nga buyugam iti kararag. Kain kinagagayt. Tapno magunod mo dayta atar tarigagayam. Wey nanakaw. Taurean niya pa iti panang tarigagay mo iti may sa abanag. No di mo maaramid ti pagrebo nga mayawan Di mo magunod dayta. Tatang. Kan may sana nasaya at nga inkasarsaritain ti padam a tao. Imbis nga ibusem ti panawen mo amang sarsarita iti padam a tao. Usarem kit day amang paduras iti panagbiag mau. Naimbag amalam mo, Mare. Kastamot ken ka, Mare. Imayak, takayat ka sa rungkaran. Agyaman nak, Mare. Mare, imayak ta, kayat ka kumaaka sa iti nalapat. Ha? Sapay ko mata di nakagura. Ngam, kayat ko lang ang alawlawagan ti amin. Mare. Uray jak agsasao. Amuklatan asarsaritaan nak. Ngam di ka tinubtub ngar. Gaputa, amok, asaan apod no, dagiti ibagbagam maipapan kada kami. Ha? Mare, sapay kumaa, tasarda nga mo day tanga aramid mo. Saan anasaya at timang sarsarita iti pada a tao? Agtrabaho ka ket di, tapno magunod mo dagiti tartari gagayam. Imbes nga ibusam ti panawon mo, amang sarsarita ka dagiti padam a tao. Mare. Ibagbagak laang da ito'y Mare, tapno adda pagpanunutam. Mare, pakawanan na ko, ma. Ikarik, ijakon ulitan ter aramida. Amom lakay, nalawlawagan ti panunot ko. Marlene. Nagtungtong kami kini Mare Glenda. Kat pudno launay dagiti imbagbagana. Kastamat dagiti imbagbagayo kini tatang. Oh, agyamanak. Tanaka amiris kamat laangan, bakit? Wan lakay. Talaga adakkel ti bidot ko. Ngam manipod ita. Ikagumaak tagbaliw. Kat jakon aramidan dagiti saan anasaya at nga aramid ko. Agyaman nagbalbaliw kan bakit? Ket agkid daw talat tay titulong kinapo Diyos. Tapno iso akan hayon ti mangsilaw, ken manglawlawag iti panunuta. Liklikan tay ti agaramid iti saan anasayaan, imbes nga agdadaol tay iti panawan amanan sarita, agaramid tay kid di tinasayaat para iti pagimbagan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong Liwan. Iti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician ken musika ni Dante Martinez. Sound effects, Isagani Buliser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo ang